Jean-Marie lo cantonier qu'aimava tròp lo vin. L'aiga ei bona, lo vin ei melhor, ditz una vièlha cançon. Jean-Marie de la Catrilha èra cantonier de la comuna. Lo monde an missanta lenga e avètz pro entendut dire que la suor de cantonier es totjorn estada cara. Pr'aquò, mès que l'òme faguèssa son mestier, degun a pas li trobar a faire, s'estima mièlh, per s'esparnhar una suada, se levar a poncha de jorn, trabalhar a son aise lo matin e se téner a l'ombra quand tròba lo solelh tròp cald. Mas i a del temps que se ditz: aquí lo matin que se fa la jornada. Mès suor o pas suor, a l'ombra o al solelh, per se plan portar, cau téner de lavar la boca. E per aquel remèdi, se l'aiga ei bona, lo vin ei melhor. Atanben Jean-Marie demportava matin e ser sa pauca de vin. Mai l'estiu, quand pleuja lo capèl, aquò ne'n fasiá pas tròp. Que volètz, li jorns ont la calor auriá pogut tuar un curat o un foncionaire, que pr'aquò passa lor vida a l'ombra, lo cantonier aviá pas totjorn un balat a curar a l'òrle d'un bòsc. Quand aviá massa set, Jean-Marie anava a l'aubèrja. Li trobava de l'ombra e un veire de vin a estunhir. E mai d'un còp fasiá emplenar sa botilha davant de tornar partir al trabalh. Disiá: lo solelh crama dur, amb aquela calor secariá sul pè. Vau mai aver çò que cau per se garir de la pepida. Mès l'ivèrn, me diretz, l'ivèrn, quand mauborra e que bufa lo vent negre. L'ivèrn, per s'aparar del freg, se cau ben caufar de quauque biais. Autrament, cossí téner lo margue amb de li mans toti marfia? E Jean-Marie aviá sa pauqueta, mès quand l'aviá voidada, atapava l'onglada, alèra engulhava a l'aubèrja. E disiá: quand sètz tot engabarrinat e qu'avètz l'idèa agrepir, podètz pas faire de bon trabalh. Vau mai pèrdre un quart d'ora per se raviscolar. Se'n tornava amb la botilha emplenada e crenhava pas plus la bisa que fasiá esturbilhar la nèu. E qu'es atau que, pauc a pauc, Jean-Marie s'endralhèt a despassar li doas paucas per jorn. Autrament èra tròp juste. Avora li'n caliá d'aicí quatre per plan sonhar sa set. Mès portava plan lo vin e disiá: n'ai jamai refusat un veire. Sabètz que la set me quita pas gaire. Biugue per l'archi qu'ai, e se d'asard n'ai pas set, biugue per far plaser a n'aquel que me convida, e atanben per l'archi que deu venir. Atau fau lo monde avisat, espèro pas d'aver besonh. Mès sabètz ben, pecaire, que cadun a si misèra, e ieu la set me sèg dempuèi que soi nascut. Mès cossí que siasca, jamai m'avètz pas vist pintar. E qu'èra vertat. Mès que Jean-Marie èra de mai en mai archiat e acomençava de se'n parlar dins lo país. Nòstre cantonier, quand lo curat lo bategèt, sa menita aviá oblidat de picar la sau. Lo brave òme n'i'n botèc un gròs, mai aviá causit lo pus pichon, mès pr'aquò fondiguèt pas. Lo paure Jean-Marie lo gardèt jos la lenga e dempuèi l'a pas jamai acabat de chuchar. E qu'es pas fauta de li aver pas pres pena. Lo podètz trobar lo matin, la prangièra, lo ser, a totjorn la boca seca e l'envia de li abocar del vin. E s'avètz remarcat, quand òm li sèrv un veire, vos dirà pas jamai: pro, pro, arrestatz! Mès voida, voida, que quand n'i a gaire, aquò me fa enganar. E de mai ne'n biu, de mai ne'n vòu. Coma se ditz, un rat ennegat, d'un mai cèrca l'aiga. Api, mès Jean-Marie, plan segur, aquò's pas l'aiga que li coparà la set, la tasta pas. E se parlava de l'aiga a Jean-Marie, disiá: l'aiga, jo l'aime pas. Quand ère jove, ne'n biuguère per tota ma vida. L'estiu, quand fenalham, li vièlhs me disián: Jean-Marie, endura un pauc la set, veiràs que l'aiga te semblarà melhora. Me l'ai pas jamai poguda acostumar. L'aime pas, e mai qu'aquò, la crenhi. Pareis que lo diable crenha l'aiga benesida, Ieu me fa fasti mai quand es pas benesida. E d'aquel biais, semble plan mon paure oncle Candala que disiá: Li veituras gaston li rotas, li femnas gaston les òmes, l'aiga gasta lo vin. Solament li rotas son fachas per li veituras, les òmes son fachs per li femnas, enquisa que lo vin es pas fach per l'aiga, ni mai l'aiga per lo vin. Lo bon Dieu faguèt l'aiga pels molins, pels ases e per li rònas, e totas li fònts poirián s'estarir que ieu seriá pas privat d'aiga. Lo paure Jean-Marie viuguèt. Ses efants s'èran maridats. Guel se trobèt solet a l'ostau. Alèra lo ser passava a l'aubèrja e se retirava tard. Mai sovent, a bora, la carrièira èra pas pro larja per lo laissar passar. Aqueles que lo vesián disián: Aquí Jean-Marie que se recata, mès es pas tot sol, mena las aucas. E se trobava quauqu'un: E, paure Jean-Marie, as un pauc tròp cargat sul lach. Ò pite, e de mai l'òm carga, de mens aquò solide. Plan partatjat, n'i auriá agut per dos còps. Jean-Marie èra pas fotrau. Sabiá plan çò que pensavan sei vesins. E disiá: Aquò es malerós d'aver atau michant renom. Tenètz, portariá la crotz del bon Dieu jos lo braç, que dirián enquèra: Aquí Jean-Marie que ven de crompar una pauca. Quand Jean-Marie quitèt lo mestièr, o se volètz que prenguèt la retreta, anèt enquèra pus sovent a l'aubèrja, pecaire. Alèra ses efants li paguèron una serventa, qu'apelavan una governanta. Aquela femna li teniá l'ostau, li enginava per comar, mès aviá la clau de la cava, li mesurava lo vin e li deviá pas laissar quitar lo cortièu. Solament, li caliá anar crompar lo pan e lo companatge. E Jean-Marie trobava biais de s'escapar e de se pintar tres còps per setmana. Lo jorn de la tornada del bolangièr, lo jorn de la tornada del bochièr e lo jorn que s'enojava tròp. Mès que, a poder de faire tot se gasta, Jean-Marie se botèt a pèrdre la vista. Que fai mau venir vièlh, mon Dieu! Anèt trobar lo medecin que lo coneissiá plan e que li demandèt cossí: Buvètz ben pauc de vin, pardí? Ah, mossur, demandatz a un malaude se pren son remèdi. Ne'n biu a cada repàs, mai comence per far sabrós. Ai totjorn entendut dire qu'un veire de vin après la sopa esparnha una visita chas lo medecin. E entre li repàs? E ne'n biuve quand pòde, mès pas tant coma vorriá. E podètz pas me dire la mesura, ti comprés? E me'n cau ben pauc a pro un parelh de litres per jorn. Un parelh de litres? Ah pi, un parelh de litres e un pauc mai. Malurós, mès qu'es lo vin que vos gasta lis uèlhs, e ieu soi obligat de vos botar al regime. Un veire de vin a miègjorn e un veire al sopar. Pas una estela de mai. Pas que dos veires per jorn? Oi, paure monde! E cossí farai ieu? Aquò me fa difècil. E enquèra lo melhor seriá de vos acostumar a l'aiga e de vos passar de vin. Autrament, vos garantisse res per vòstres uèlhs. Ah, mossur, per sauvar l'escarrèl, me farai darrocar lo castèl.